Чӑваш Ен парламентарийӗсем паян Чӑваш Республикин 2013-мӗш ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015-мӗш ҫулсенчи республика бюджетне йышӑнчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӑйра тӑракан хӑш-пӗр саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫын тата ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсене ҫирӗплетрӗҫ. Сегодня мы продолжим нашу работу. По вопросам повестки дня. Кун йӗркинчи ыйтусенчен чылайӑшне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ саккӑрмӗш сессийӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнче пирвайхи вулавпа ноябрӗн 15-мӗшӗнче йышӑннӑ. Тепӗр хут профиль комитетсенче тишкернӗ, хушӑмсемпе улшӑнусем кӗртнӗ. Пуриншӗн пӗлтерӗшлӗ документпа Чӑваш Республикин 2013-мӗш ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015-мӗш ҫулсенчи республика бюджечӗн проекчӗпе халӑх итлевне те ирттернӗ, терӗ парламентӑн бюджет, финанс тата налуксен комитечӗн ертӳҫи Анатолий Князев вице-спикер. Иртнӗ сесси хыҫҫӑнхи сӗнӳсем тӑрӑх виҫӗ тӳрлетӳ таблици хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне инвалидсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсен тӑкаксене саплаштарма Чӑваш Республикин инновациллӗ территори электротехника кластерӗ компанине пулӑшмашкӑн укҫа уйӑрма пӑхнӑ. Ҫапах та пӗрремӗш вулав хыҫҫӑн та комитетсенче сӳтсе явнӑ пулсан та бюджет ыйтӑвӗпе тавлашуллӑ самантсем каллех сиксе тухрӗҫ. Оппонентсенчен кашниех хӑйӗн шухӑшне шута илме ыйтрӗ. Парламентри «Справедливая Россия» фракци елчисем Игорь Моляковпа Сергей Семенов депутатсен шухӑшӗпе бюджет пиҫсе ҫитмен. Пӗрремӗшӗн шухӑшӗпе социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна ӳсӗмлӗрех аталантармашкӑн республикӑн Мускав уйӑракан кивҫен укҫа калӑпӑшне татах ӳстермелле. Иккӗмӗшӗ бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне тӗрӗс мар пайланӑшӑн пӑшӑрханнине пӗлтерчӗ. Пуҫлӑхпа ахаль ӗҫлекенӗн хушшинче ӗҫ укҫи ытла пысӑк пулнине палӑртрӗ. ЛДПР фракцин ертӳҫи Андрей Кулагин шухӑшӗпе Шупашкар хулине халӑхран илекен налукӑн хушма нормативне 20 процентран ӳстерме ирӗк памалла. Ҫакӑ унӑн бюджетне самай тултарма пулӑшмалла иккен. Пӗрремӗш вулаври пекех коммунистсен фракцин членӗсем Дмитрий Евсеевпа Виктор Ильин бюджет саккунне хирӗҫ сасӑлассине пӗлтерчӗҫ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗшӗнчен ҫӗршыва олигархсем салатаҫҫӗ, иккӗмӗшӗнчен бюджетра палӑртнӑ чухне кашни пус тенкӗ ӑҫта каяссине уҫҫӑн палӑртман. Ӑна ҫырнӑ чухне министерствӑсенчен мӗнлерех заявкӑсем килни те паллӑ мар имӗш. Вадим Николаев депутат бюджет саккунне хирӗҫ тӑракансенчен тӳрремӗнех ыйтрӗ. Пӗрмай ӗҫ укҫи ӳстерме ӑҫтан нухрат тупмалла? Критиклеме пӗлетӗр, анчах та нихӑшӗ те пӳтлӗ аталану планӗ сӗнейместӗр, терӗ вӑл. Хирӗҫ калакан пӗр парти те, калӑпӑр, хӑйӗн ҫыннисене яла ӗҫлеме ямасть-ҫке. Вячеслав Александров депутат бюджет саккунне питӗ тӗплӗ хатӗрленине палӑртрӗ. Вӑл республикӑн тӗллевлӗ 14 программи ҫинче никӗсленнине ҫирӗплетрӗ, апла кунта пӗтӗмпех шанчӑклӑ пулмалла. Чи кирли вара бюджетра халӑх терт нушине пур енлӗ шута илме тӑрӑшнӑ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, ҫӑмӑлах мар пурӑнсан та кӑҫал вӗт хакна Чӑваш Ен патшалӑх умӗнчи 4 миллиард тенкӗлӗх ытла парӑма татнӑ. Бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансене, учительсене, врачсене, воспитательсене тата ыттисене те темиҫе астромпа шалу ӳстерме май килнӗ. Шупашкарта пысӑк инвестици проекчӗсем хута каймалла, физкультурӑпа спорт комплексӗсем, ҫӗнӗ ача сачӗсем, транспорт магистралӗсем. Тавлашусем татах пулчӗҫ. Ҫапах та ҫӗнӗ бюджет саккунӗшӗн сесси ӗҫне хутшӑннӑ депутатсен ытларах пайӗ сасӑларӗ. Паянхи ларура Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн 2013-мӗш ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015-мӗш ҫулсенчи бюджечӗ ҫинчен тата Чӑваш Республикин бюджетӑн право хутшӑнӑвӗсене йӗркелесси ҫинчен саккунне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен саккун проекчӗсене иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинчи ӗҫ тата вӑрҫӑ ветеранӗсене, вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тыл ӗҫченӗсене социаллӑ пулӑшу кӳресси ҫинчен саккунне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Сессин кун йӗркине кӗртнӗ ытти ыйтӑва та татса пачӗҫ. Вӑл шутра универсал электрон картти ҫинчен, социаллӑ тӗллевлӗ, коммерциллӗ мар организацисене пулӑшасси ҫинчен тата ыттисем те. Вӗсенчен чылайӑшӗ юридици вӑйӗ илчӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов.